Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. 2023 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ, awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ g'a tiꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ g'a tiꞈ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka nehˉ 9 te leh 12 awˬ hk'aw lo a sheh ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ meuˇ kuiˬ shiˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ ca nyi tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ meuˇ kuiˬ shiˍ lonˉ teˇ maˬ yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ ve, oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve, meuˇ kuiˬ shiˍ lonˉ chi yaˇ paˍ ehˉ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ htaˇ jehˇ taˍ ve k'oˆ ve, jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ hk'aw loꞈ e leh ca nyi htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ le, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ pehˉ keu htiˇ leh nuˇ luꞈ hk'aw hk'aw iˉ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, g'a mawˬ leh awˬ hk'e yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve shi lawˇ baˬ muˇ raˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh tanˇ piˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e tanˇ piˇ leh bon lawˬ, oˉ k'oˍ pui peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui g'a k'oꞈ e tuˬ ve, hk'e te leh yawˇ hui maˇ k'oꞈ e shiˍ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Nawˬ hui laˬ ve teˇ caˆ taˇ k'awꞈ k'oꞈ e loˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ caˆ k'awꞈ te k'oꞈ e loˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ htaꞈ le mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve g'a haꞈ yuˬ ve, hk'e te leh yawˇ hui laˬ ve teˇ caˆ maˇ k'awꞈ te k'oꞈ e-oˬ. Laˬ ve teˇ caˆ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo le Heˍroˆ jawˇmawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ leh laˬ ve yaꞈ k'aw, chi pa taw Heˍroˆ ve mawˬ daꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ taˇ k'awꞈ k'oꞈ e loˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ suhˉ te k'oꞈ e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw chi kawˆ tuˬ cawˬ ve, Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw chi a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ cawˬ ve, chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ le a shaꞈ maˇ g'a shonˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ caˆ yaꞈ k'aw te k'oꞈ e ve k'o, hk'e k'o Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw tawˆ la-oˬ le cawˬ kaˬ lo, Heˍroˆ chehˇ ve yaꞈ k'aw kawˆ tuˬ cawˬ ve, Heˍroˆ toˇ ve yaꞈ k'aw dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, Heˍroˆ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ caˆ te k'oꞈ e tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'awꞈ piˍ poˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ lehˬ hk'awꞈ suhˉ yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo toˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ le. Hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve, g'a toˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ k'aw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ. Nawˬ aꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yaꞈ k'aw, nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve yaꞈ k'aw, nawˬ dawˇ ve yaꞈ k'aw le, hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn hk'e, Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ g'a tiꞈ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ te. Hk'e Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw k'o, hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw le, shiˍ tuˬ loˍ ve le. Hk'e k'o, Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw jaw k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Heˍroˆ jawˇmawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Heˍroˆ ve awˬ lawn maˇ shiˍ shiˍ jaw k'ai maˇ g'a le. Chi pa taw, Heˍroˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'e a Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ 30 hk'awꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, g'a uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'a tawˍ daꞈ ve mvuhˇmiˬ hk'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hk'a g'aˇ te ve, hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ ve, yawˇ htaꞈ hk'a ca bawˇ daꞈ ve, hk'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ maˇ teh. Hk'a peu-eˬ yawˇ kehˬ te leh, tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ leh uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bon yehˬ teˇ maˬ suhˍ awˇ leh te g'a ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ awˇ leh te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ te. Bon yehˬ ceh te g'a leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ maˇ te ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shu beˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ hk'a beˆ maˍ piˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ dawˆ pehˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ-a maˇ k'oˆ le. G'aˇ nuˇ kuiˬ beˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ-a maˇ k'oˆ, g'aˇ nuˇ kuiˬ beˆ maˍ piˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kehˬ yawˇ dawˆ pehˍ peuˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ yawˇ ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ yeˬ tuˬ awˬ pon chi awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, haꞈ leh heuˆ ve laˇ? Maˇ heˆ awˬ. Haꞈ leh heuˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ, yawˇ ve စည်းရုံးရေး အောင်မြင် tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ma htaꞈ heuˆ ve le. Hk'e k'o, yawˇ yaˇ paˍ miˇ 15 g'aˇ cawˬ ceˇ. Yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ 15 g'aˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo sheh maˍ piˇ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ le. Yaˇ paˍ miˇ paw maˇ jaˇ 15 g'aˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ maˍ piˇ maˇ g'a, sheh k'ai maˇ g'a taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le tiˇ daꞈ, dawˆ daꞈ, yaꞈ daꞈ, tiˇ pehˍ daꞈ ve, အကြမ်းဖက် maˇ hkawˇ k'o le. Yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw chi awˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ. Yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ယုံကြည်မှု တည်ဆောက် ve, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ maˇ g'a pa taw, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw k'oˆ chi awˬ teˇ nyi le le tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ အကြမ်းဖက် ve, suhˍ tawˆ a shaꞈ shonˇ ve, ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ yawˇ ve hpu shi shehˉ ta k'oˍ awˬ hk'aw lo hpu shi shehˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw hpu shi peh jaˇ. Hpu shi shehˉ ta k'oˍ awˬ hk'aw lo hpu shi hk'a biˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve a naˍ htaꞈ yawˇ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ gu na-e piˇ maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ naˬ ve mehˬ. Yawˇ chi shaˍ mawˇ law k'o shaˍ haiˬ jaˇ ce k'oˆ ve, shaˍ mawˇ law k'o shaˍ a naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve, g'uˇ peꞈ hk'aw aˬ miˍ toꞈ aˬ miˍ chiˆ hk'e le ve naˬ beuˬ cawˬ ve, k'ai hpu hpoꞈ a laˇ ve po htoˇ chiˆ jaˇ ce g'uˇ peꞈ, cheꞈ naˬ jaˇ, g'uˇ peꞈ naˬ jaˇ. Hk'e k'o, g'uˇ peꞈ hk'aw aˬ miˍ toꞈ aˬ miˍ chiˆ hk'e tiˉ te naˬ chehˇ pa taw, mawꞈ k'aw hk'aw lo awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve hk'a biˇ tawˆ la ve ce. Awˬ hk'aw hpawˇ maˇ daꞈ ve naˉ, shaˍ mawˇ law k'o shaˍ nyi ma e maˇ daꞈ, shaˍ mawˇ law k'o shaˍ fawˉ mehˍ ciˍ yaꞈ hehnˇ jaˇ ve, shaˍ teˇ shaˍ k'o nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ k'o a naˍ kaꞈ maˇ daꞈ, g'uˇ peꞈ hk'aw kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ tawˆ la ve k'ai hpu hpoꞈ ve, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve hpu shi cawˬ maˇ ve chi, yawˇ ve a naˍ gu na-e piˇ maˇ g'a taˉ lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Hk'e k'o, yawˇ chi awˬ hk'e, yawˇ ve kanˇ paˆ a meˆ a naˍ yawˇ ve aˉ yaˇ cuˇ leh, le canˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ bawˆ g'aˇ ve, kanˇ paˆ heh jaˇ, laꞈ caˉ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ bawˆ g'aˇ ve htawˇ, yawˇ ve co ha htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a taˉ lawˬ k'oˆ ve le. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ yawˇ bawˆ baˬ g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve co ha teꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a taˉ lawˬ. Canˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw yawˇ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, laꞈ caˉ cuˇ leh yawˇ bawˆ g'aˇ ve htawˇ le, yawˇ ve co ha a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a taˉ lawˬ le. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ teˇ hkui tiˉ, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ le, laꞈ haˉ yawˇ laꞈ naw juˇ kuiˬ iˉ kaˆ tawˆ k'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ g'a ve chaw, laꞈ haˉ chi teˇ hkui yawˇ laꞈ naw juˇ kuiˬ hpu hpehꞈ shi hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, hk'e taw taw hpehꞈ g'a ve kanˇ paˆ uiˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw chi ma mvuhˇmiˬ hk'oˆ laꞈ naw juˇ kuiˬ shi tawˆ, laꞈ naw juˇ kuiˬ iˉ kaˆ tawˆ, laꞈ naw juˇ kuiˬ hpu tawˆ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'e tiˉ peˍ pa g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ awˬ to aꞈ yawˇ peˍ pa maˇ g'a taˉ lawˬ. Mvuhˇmiˬ aꞈ peˍ pa g'a ve, chaw yaˇ aꞈ peˍ pa g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to aꞈ yawˇ daꞈ la tuˬ peˍ pa maˇ g'a piˇ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lawˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ yawˇ haꞈ jaˇ ve miˇ hpehꞈ yaˇ jawˇmawˇ ma 10 g'aˇ cawˬ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve leh yuˇ shiˍ special leuˆ yuˬ-a ve jawˇmawˇ, jawˇmawˇ ma lonˉ 10 g'aˇ cawˬ ve, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ ma 10 g'aˇ kaꞈ yawˇ aꞈ maˇ haꞈ ve, yawˇ aꞈ chiˇ baˬ ve le. Chi hk'e ve yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi yawˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngeh chaweh ve hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ lawn k'oˆ k'o, teˇ maˬ kaꞈ maˇ daꞈ le. Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ, paw sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ lawn chi awˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ daꞈ lawˬ. Chi pa taw, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ g'a teꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve, a sheh Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a nyi-oˬ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, oˇ nawˬ hui laˬ ve jawˇmawˇ Heˍroˆ geh te-a ve hpanˍ laˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ taˇ k'awꞈ te k'oꞈ-e mehˍ. Oˇ teˇ caˆ te k'oꞈ-e k'o, nawˬ hui a shaꞈ g'a shoˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ mehˍ k'oˆ piˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw suhˉ teˇ caˆ te k'oꞈ-e leh a shaꞈ g'a ponˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hk'awꞈ piˍ poˬ shawˉ pawˍ hk'awꞈ suhˉ gaˬ ve, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw laiˉ caˆ cawˬ ve, laiˉ caˆ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍroˆ toˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a toˇ k'ai tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ teˇ tawn, Heˍroˆ k'oˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ g'a ciˉ g'a hpeuꞈ tuˬ yoˬ. Heˍroˆ, Heˍroˆ k'oˆ ve chi, HEROD, HEROD, Heˍroˆ, Heˍroˆ k'oˆ ve awˬ meh pawˆ-a ve ngaˇ mehˆ cawˬ. Chi htaꞈ awˬ leh meuˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh awˬ teˇ geh henˇ yuˬ-a ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ mehˆ awˬ hk'e htoꞈ ma le, H, H k'oˆ chi awˬ, HARM, harm, Kaˇlaˇ hpu k'o harm tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, သူတစ်ပါးကို ထိခိုက်နစ်နာစေခြင်း။ Heˍroˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, awˉ lawˉ teˇ mehˆ chi awˬ, shu haꞈ naˬ tuˬ heuˆ tuˬ suh tuˬ te ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. သူတစ်ပါးကို ထိခိုက်နစ်နာစေခြင်း။ Shu htaꞈ naˬ tuˬ, shu htaꞈ niˆ naˬ tuˬ, shu nyi ma naˬ tuˬ, shu ve a shaꞈ naˬ tuˬ, shu luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ, naˬ tuˬ te piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ g'a teꞈ tuˬ, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Heˍroˆ k'oˆ ve awˉ lawˉ teˇ mehˆ tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, shu htaꞈ ထိခိုက် naˬ tuˬ te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e taw taw le. Yawˇ ve paw nyi awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ oˉ k'oˍ g'a tawˆ pehˍ ve le. Yawˇ ve paw nyi awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ tawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Yawˇ ha lehˬ tuˬ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ biˇ tuˬ, shu g'a niˆ naˬ ve, Yoˇhanˬ oˉ k'oˍ g'a tawˆ cheˆ ve, shu niˆ naˬ ve, yawˇ ve paw nyi awˬ hk'aw lo ha lehˬ cawˇ ve naˉ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ ha lehˬ cawˇ ve, bon maˍ paˍ kaꞈ ha lehˬ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve paw nyi awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Yoˇhanˬ oˉ k'oˍ tawˆ cheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shu awˬ pon le, shu htaꞈ niˆ naˬ tuˬ, shu htaꞈ ထိခိုက် tuˬ, shu htaꞈ niˆ naˬ tuˬ, shu htaꞈ shonˇ tuˬ le, shu nyi ma naˬ tuˬ, shu a shaꞈ shonˇ tuˬ hpehꞈ ve, chi hk'e ve tcuhˉ kuiˬ le. Shu htaꞈ ထိခိုက် niˆ naˬ tuˬ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, Heˍroˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, E, E chi ENVY, envy tehꞈ k'oˆ ve, envy, envy k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e ခွဲ ve, maˇ hkawˇ k'o မနာလိုဝန်တုန်မှု, မနာလိုဝန်တုန်မှု, shu hk'oˆ lo maˇ naˬ loˍ ve nyi ma, shu aꞈ ခွဲ ve nyi ma, shu aꞈ canˇ ve nyi ma, chi lehˬ Heˍroˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. ခွဲ ve canˇ ve, maˇ naˬ loˍ ve nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, Heˍroˆ ve tcuhˉ kuiˬ nyi mehˆ teˇ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te te ခွဲ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ kaꞈ ခွဲ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ ခွဲ leh, yaˇ paˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ ve, yawˇ htaꞈ aˉ yaˇ veh la ngaw ngaw k'ai ve hkawˇ e yawˇ nyi a k'o ခွဲ laˇ ve. Hk'e pa taw, maˇ suh suh htaˇ hk'a gaˬ yaˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ ve. Hk'e k'o, yawˇ ve jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, yawˇ peuˬ k'o nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ taˆ la tuˬ te tuˬ ve, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ dawˆ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ pa taw le, yawˇ awˬ hk'aw lo ခွဲ ve nyi ma cawˬ ve, maˇ naˬ loˍ ve nyi ma cawˬ ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ ngaw ngaw, yawˇ ve aˉ yaˇ veh ngaw ngaw, yawˇ nyi a k'o maˇ daꞈ hpaw teˇ nyi mawˬ. Chi pa taw, yawˇ yaˇ paˍ kaꞈ maˇ teh, yawˇ awˬ hawˉ lo nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teh ve kaꞈ maˇ teh, maˇ suh suh htaˇ hk'a gaˬ dawˆ pehˍ ve, ခွဲ ve nyi ma le, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Heˍroˆ ve ခွဲ ve nyi ma yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a toˇ tuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ maˇ g'a ခွဲ daꞈ tuˬ, awˬ chawˇ awˬ chawˇ paˆ maˇ g'a ခွဲ daꞈ tuˬ le, ဝန်တုန်မှု k'oˆ ve ခွဲ daꞈ ve caˇ daꞈ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ, kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw jawˇmawˇ Heˍroˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ nyiˇ maˬ cawˬ le. Chi ve hk'oˆ maˇ g'a toˇ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ R le, RABID, rabid, rabid. Maˇ hkawˇ k'o hk'e, လုပ်ချင်တာ လုပ်ချင်တာလုပ်တာ လုပ်သင့်တာမလုပ်ဘူး le. Yawˇ hk'a te gaˇ ve awˬ ceuˬ k'o te ve, yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ k'o te ve, te cawˇ maˇ te cawˇ ve yawˇ maˇ dawˇ nyi le. Te cawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ te, yawˇ te gaˇ ve htaꞈ ceh te ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve hk'e naˍ taweh kaˇ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ cawˇ ve tawˇ htaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Chi ve Heˍroˆ ve tcuhˉ kuiˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ maˇ dawˆ pehˍ cawˇ naˉ, yawˇ awˬ hawˉ ve jawˇmawˇ te tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˆ pehˍ cawˇ. Awˬ tehˬ k'o, yawˇ maˇ dawˆ pehˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ dawˆ pehˍ ve, te cawˇ ve k'o maˇ te leh maˇ te cawˇ ve htaꞈ te ve, k'oˆ cawˇ ve k'o maˇ k'oˆ leh maˇ k'oˆ cawˇ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve, chi ve teˇ maˬ kaꞈ Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˆ pehˍ cawˇ hk'e kaꞈ, yawˇ te gaˇ k'o hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ k'o chi haꞈ shaˉ piˇ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkawehˇ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ sheˍ ve yoˬ le. Yawˇ te gaˇ ve hk'e tiˉ te ve, te cawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ te. Chi ve kawˆ tuˬ cawˬ-a. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ g'a te. Ngaˬ hui k'oˆ gaˇ yaw gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw. K'oˆ cawˇ laˇ, yaw cawˇ laˇ, g'a dawˇ nyi ve. Ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ, g'a fuiˍ g'a pehˍ leh, maˇ te cawˇ ve kanˉ, ngaˬ hui te gaˇ ve kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ g'a te. Ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ လုပ်သင့်တာ, te cawˇ ve kanˉ leh k'oˆ cawˇ yaw cawˇ ve kanˉ, hteˇ ve cawˇ ve hk'oˆ huˉ-a leh, hk'a dehꞈ k'oˆ hk'a dehꞈ yaw leh hk'a dehꞈ te k'o, yehˬ k'a kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve, kanˉ kaꞈ uiˍ la ve, ceˇ cawˬ kaꞈ uiˍ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ g'a kawˆ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo အမှန်တရား k'oˆ ve, k'oˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o hteˇ ve cawˇ ve k'o hk'a dehꞈ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, jaw k'ai tuˬ chi Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ g'a teꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e O, opposite, opposite tehꞈ k'oˆ ve maˇ hkawˇ k'o, အမြဲတမ်း ဘူးကလပ်, အမြဲတမ်း ဘူးကလပ်, အမြဲတမ်း ဆန့်ကျင် ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shoꞈ shaꞈ ve tawˍ ve tsuhˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'o teˇ ceuˬ te k'o kaˇ laˇ kaˇ laˇ te leh tawˍ ve tsuhˇ ve shoꞈ shaꞈ ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ Heˍroˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ laˇ kaˇ laˇ te ve, tawˍ ve tsuhˇ ve, kanˉ teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi te yoˬ k'oˆ k'o tawˍ ve tsuhˇ ve shoꞈ shaꞈ ve kaˇ laˇ kaˇ laˇ, oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, ဆန့်ကျင်ဘက်. Chi te yoˬ k'oˆ k'o taˇ te k'o tawˍ ve tsuhˇ ve, chi teˇ maˬ daꞈ ve te k'o tawˍ ve kaˇ laˇ kaˇ laˇ. Chi awˬ Heˍroˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le. Kanˉ teˇ ceuˬ te k'o shawˉ shawˉ shuˍ shuˍ maˇ cawˬ. K'aˉ li htaw li yaꞈ li shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ le, kaˇ laˇ kaˇ laˇ te leh shoꞈ shaꞈ ve tawˍ ve tsuhˇ ve cawˬ ve. Hk'e k'o yawˇ chi hk'aˬ hk'e taw tawˍ le k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve, Yuˇdaꞈ chaw hui ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Sanhedrin tehꞈ k'oˆ ve shaˉ naˉ lonˉ htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teh ve shaˉ naˉ lonˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te luˬ leh, shaˉ naˉ kanˉ te paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ 300 g'aˇ yawˇ dawˆ pehˍ ve le. Chi taw taˇ daꞈ te haˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw k'o awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve Sanhedrin suhˉ jehˬ ve kanˉ jehˬ ve shaˉ naˉ lonˉ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ te luˬ ve, te baˬ ve te luˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw 300 g'aˇ ve a shaꞈ yawˇ dawˆ pehˍ piˇ ve le. Kanˉ awˬ hk'oˆ lo yawˇ maˇ cawˇ k'o, yawˇ nyi ma maˇ cawˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ loꞈ e leh shoꞈ shaꞈ ve, shoꞈ shaꞈ tuˬ te ve, peuˬ taˆ tuˬ te ve, kanˉ maˇ hpehꞈ tuˬ te ve, tawˍ ve tsuhˇ ve, chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e Heˍroˆ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te kaꞈ, shu awˬ pon shoꞈ shaꞈ tuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kanˉ awˬ pon shoꞈ shaꞈ shehˍ hpaˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kanˉ te awˬ hk'aw lo ga piˇ paˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Kanˉ teˇ ceuˬ te k'o hpu shi maˇ ga piˇ kaꞈ, tawˍ paˍ tsuhˇ paˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ tawˍ paˍ tsuhˇ paˍ hpehꞈ chehˇ k'o, maˇ daꞈ le. Dawˇ hk'aˇ piˇ maˇ g'a kaꞈ hpu shi ga piˇ, hpu shi maˇ ga piˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ k'o lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ paˍ, tawˍ paˍ tsuhˇ paˍ, kaˆ kawehˆ paˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ga piˇ paˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hk'e D, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ROD le. Damage le, damage le, damage. Tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve g'a tuˬ awˬ pon shu htaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ tcuh ve le. ကိုယ်လိုချင်တာရဖို့ သူတစ်ပါးကို မျက်ရည်ကျအောင်လုပ်တဲ့ လမ်းစဉ် le. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ tcuh ve, shu htaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ tcuh ve yaꞈ k'aw, chi teˇ maˬ Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw tawˇ teˇ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Heˍroˆ ve yaˇ g'a hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, Heˍroˆ ve vaꞈ g'a hpehꞈ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ, daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ ve le. Heˍroˆ yaˇ g'a hpehꞈ kaꞈ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Htaꞈ pa taw le, yawˇ tiˇ pehˍ gaˇ k'o tiˇ pehˍ ve le, yawˇ dawˆ pehˍ gaˇ k'o yaꞈ nyi shawˉ kaꞈ dawˆ pehˍ g'a ve le. Chi pa taw Heˍroˆ ve yaˇ g'a hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, Heˍroˆ ve vaꞈ g'a hpehꞈ ve lehˬ, leuˉ leh daꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, arena tehꞈ k'oˆ ve chaw dawˆ pehˍ kuiˬ ကွင်း teˇ maˬ cawˬ ve, arena tehꞈ k'oˆ ve လူသတ်ကွင်း, oˇ ve hk'aw teˇ nyi le le chaw g'a suh chehˇ ve ceˇ. Teˇ nyi le le chaw g'a suh chehˇ htaꞈ pa taw le, yawˇ nyi ma sha tuˬ chaw g'a dawˆ pehˍ maˍ ve, awˬ g'aˇ lonˉ tawˆ la, nawˬ ve tawˆ la, awˬ g'aˇ tawˆ la, awˬ g'aˇ lonˉ nyi ma vaˇ daꞈ, yawˇ awˬ hk'e hk'a nyi a ve nawˉ a oˬ. Chaw lonˉ dawˆ daꞈ ve yawˇ nyi ma sha jaˇ. Iˉ mvuhˇ ciˇ paˍ, gehˇ juˇ daꞈ paˍ, chaw lonˉ tawˆ paˍ, tawˆ la leh လူသတ်ကွင်း awˬ hk'aw lo tawˆ la, dawˆ pehˍ, yawˇ awˬ mui nyi a ve, yawˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve, chaw dawˆ pehˍ kuiˬ awˬ hk'e, yawˇ awˬ pon ha lehˬ kuiˬ, yawˇ ha lehˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'e, chaw yaˇ awˬ suhˍ g'a sheˆ ve, a shaꞈ g'a shonˇ ve, mehˆ g'uiˬ g'a shonˇ ve le. Chi pa taw le, Heˍroˆ co-e, Heˍroˆ jawˇmawˇ uˉ peunˍ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ awˬ hpfuhˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ kaꞈ meuˬ teˇ hkui g'a suh ve, chi teˇ hkui ha lehˬ chehˇ kaꞈ teˇ hkui gaˬ k'o g'a suh ve, chi pa taw Heˍroˆ awˬ co-e htaˇ chaw g'a hpehꞈ ve lehˬ awˬ hpfuhˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, Heˍroˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ g'a teꞈ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ te. Shawˉ pawˍ hk'awꞈ suhˉ nyi gaˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ 2024 hk'awꞈ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve, leuˆ yuˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ e tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui g'a toˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw peh jaˇ. Ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ jaˇ. Chi pa taw, g'a leuˆ yuˬ caweh k'o daꞈ ve yoˬ. Maˇ leuˆ yuˬ caweh k'o g'a dawˇ haiˬ ve yoˬ. Leuˉ leh, Heˍroˆ hk'e ve, Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ g'a leuˆ yuˬ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ te le. Shu htaꞈ ထိခိုက်နစ်နာ tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ, shu htaꞈ hkawehˉ ve yaꞈ k'aw maˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ, nawˬ te gaˇ ve aꞈ ceh tiˉ, te gaˇ ve aꞈ ceh tiˉ yaꞈ k'aw oˇ ve aꞈ maˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ, shu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shoꞈ shaꞈ ve tawˍ ve tsuhˇ ve yaꞈ k'aw maˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ, shu mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ ve, shu a shaꞈ g'a shonˇ ve yaꞈ k'aw, oˇ hk'e ve yaꞈ k'aw maˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ, yaꞈ k'aw oˇ ve lehˬ Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw oˇ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a leuˆ yuˬ leh, a shaꞈ maˇ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tehꞈ yaꞈ nyi Heˍroˆ ve yaꞈ k'aw awˬ lawn, Heˍroˆ ve awˬ lawn teˇ geh hpeuꞈ tawˆ leh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw le, Chiˇ mvuh ve liꞈ teˇ awˬ taw ehˉ teˇ te leh awˬ leh hk'a gaˬ g'aw nyi le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo maˇ g'a k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ te le. Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve yaꞈ k'aw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ g'a teꞈ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ te. Chiˇ mvuh ve liꞈ 34 hk'aw lo le, nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, co zuhˬ ha zuhˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ gaˇ laˇ? Ha lehˬ dawˇ sha a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ gaˇ laˇ? Ngaˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw le. Hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw, co zuhˬ ha zuhˬ ve yaꞈ k'aw, ha lehˬ dawˇ sha ve yaꞈ k'aw a shaꞈ teꞈ gaˇ k'o, naˍ baˬ teˇ, heˍ ve tawˇ taˇ yaw, maˇ chaꞈ chiˆ ve tawˇ taˇ yaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw taˇ k'ai. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ k'ai. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai gaˇ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ, gaˬ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu chaw mawˇ ceˇ ceuˬ g'aˇ teˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ leh, hk'awꞈ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.